Fide mua Amerika, le sa whaeloa le rua masina taluai, mō le whae tūlea e fōringa o le manuia. O lo o tau whai tau tuai e leisi atunu i le nei mata upu, ma e whatatau i o swainga ua whaia i o la tua oi. E le fōle bevesi le tua oi o atunu e lua, ma o telefoi teimi le tuanai, ua pā i lima i lava ana fita ma vaenga au. O le masina fo i o iulai le tausanga nei lava, na maaniri waitanga te whetauinga lava ia, ma le lata i le lua se lau afe na leini fale na rofuai i tu umai lua. O le whamtalanga le pāle meo Thailand o Anutin Chanvikaru, na ia ta wai e le fia wā aino nā tunu ini vevesi peitai, e le mawhai fo ino lato tu mamaina le solia o lo na mamalu. O lo te te e le vaenga le puipuinga Cambodia i o swainga nei ua whai atua Thailand, ma o lo mauma wa i lava o lātou e tu mauro lātou nau, e whātu mawina le marienga o le whire musa i te luai. Ai titi mai pe to a whātangata Cambodia wa maririu, ma isi o lo manunua i o swainga. Israelu, o whaelua le pāremia o Israelu Benjamin Netanyahu, o le vaenga lona lua o le fuafuanga o le whire mua Amerika e whaamuta i le taua i kāsa, ua tāpuri nei, aolo ia i lava nisi mata upu au tūolo o mana o mia o na wha mai aina. I lalo le vaenga lona lua leo le peace plan o Donald Trump, e te tawai o nanga i ese mai fita Israelu mai kasa, ai anga i atu se vaenga o fita wha malo. O le Hamas e te tau na ave ese umalato wa upenga, ma amata loa le ngā ruenga toi whaalele i kasa. I le whatala noanga a Netanyahu ma le autu stala, na ia tā uai o le awhaia ni a lātou whatala noanga tā ua ma le presidente o Amerika i le wha i ungo le masina e wha mautu wai o au sia wha moemoenga uma o le vaengalo na lua lea o le peace plan. Tā u fo e Netanyahu o le isi pesiri o tura e mai pe ma whai e le vaenga au wha wau malo lea o na ave e sea wha malo si mai a upenga a le Hamas. Mo le siria le malu sa furu tau sanga i le i whaalauloa ina lava ma whaamatala ina le tala e whaatatau i le siria ma le malu sa furu o tangata le atukuki o fita sa tau i le taualona lua o le rarangi. Peita i wha i li poti le vasa nei wha maonia nei e anga wha uma i lato ia to o malu sfuru rima mai le atukuki e maua pine taualoa o le taua mai le vaenga o le pui ngā New Zealand, the New Zealand Defence Force. Ma wa wha leo i nai le fia o nei o lato a inga. Mai nei loa wha maumonga nei le suenga na whaia i le online database po wha maumonga i rungo pengata whailangi o lo wha mawina i fita mai le atukuki. Na mawai ia suenga le iai o mea se i wha maumonga lo ia na mafuai o na le tau a au ina pine tau aloa ia mo nei fita nei i le tele o tau sanga o mawai. O le tamaita i lo wha aururu iai le suenga o Kate Walker na malanga ane i New Zealand wha au wauru sa i ringa mai lo ai le tūnanga, ma wa ia wha matala o se ngā ruenga ese ai langona, mai lo i mata le wha noa i le wha te ia, e mai se o le anganga mita i na uaria e nei wha maumonga, mai lo le wha le tonu sa noa ti ai, le maua e nei fita ia o ala tau pine, mo le tau tua sa foine le teimi o taua. Mai le au sue, wana se amatanga le nei o ala tau sa i ringa, ia wha mautinoa e le o ngalo i tangata, le tau tua masoifua na ofo e nei tua a, mo le tautua ina o atunuu e meise le leo ina o le Pasifika. Ma le taramuni muli ato atasi le tangata o wha maonia mai mawatu o maliu ina ua muse fale i New Lynn i au kilani New Zealand i le au aulia na nafi. Ta ua le Radio New Zealand na pala wane se pesosoani le fale i Koe Street po le lata i le afo le tasi le au auli ma ngai atu iei le pea ma le lua se fulu ati nei mu. Pai mai leo le mafua anga le afi le o mautinoa, au whaatino suenga masua i ringa whaafo mai i le ua mariu. Sa leo fo i leo le no fuanga le pōna pō, ma lo ngā rua i le so i le whai o suenga. E leo ta ua le ripoti se wha mauringa o le ua mariu pei tai, leo ta ria se isi ripoti le tamai le so pe a maea suenga o lo whanga solo. Tala ia le Radio Samoa mo lau whaafonga mai le nei fo yaso, manuia ngā ruenga o whenga ia. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Ua tele whaafita auli ua afiai au kilani. Ona o le fisuia inga o le tau. O ngā luenga titele o whila ua inga. O te tala ia manoa mo le whaalele ia atili o au kilani. Ua o le taime tala noa ma whaanga i oi fufuanga. E mana o mia le pui o tangata ma alato mea tōtino. Ia whau whale i whanua tala whiangai. Ia taula lata i whale o loa. Whela ua inga lau tele, wha pēa whale whainga ruenga.
Monisi Farm Talanga, tala iana ile AK Have Your Say, Auckland's Future Housing Plan. O te tala nei avanoa, e whaali ailo finangalo, o loo au mai ale nei au tāua, ale Auckland Council, Tamaki Turuki, All Together Auckland. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. Tāmaki Turiki, All Together Auckland. Beta Drive Doctors, i le taulanga whaatau I mangele, whaapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whana witi, o tupui pui la COVID River, mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25-valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I mangele, I taftafane o le McDonald. A manrewa, I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors, Clinics. O esi la fia e iwa te si male tolu wha miliona tala le se leni ale UTOS ua toe whaasafua atu I ona sui whai unite I le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo whaafainga luenga ai lau se leni ina ia vave whaatau nuu se wha moe moe tā ua a lau ainga whaape e ka le sia. Whao ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M tala, male my cash e ala I le Click X. Whaafso tai mai le ono valulima lua ono iwa Faiva, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le whaaputu ngā tupe teo whaafainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo whaafainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. Talofa Samoa. Wa ule nei o kāsputi alu, a wale sui alingila ua ule kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, bevela a. Party rock! Yeah. Shake that. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it. Hey. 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 Let's go. Aya tu ipe ayo le fati famai o. Oliva una tata amase solo llevado. Tasila ba ole mate, ile me u fo mai ai. Ulupe ole fanu u fia ai ai. Wa wala ilo tona ngai lua I
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Shuffling. Come da tocca picchita va bene. Si tu la parla piezza americano. Quando si fa l'amore sotto la luna. Come da bene in cave I love you. Faccio non mai che mano solo fai mai fa male schifo. Fammi con mai solo non ti. E passa con le spine. Le no ma tu ma le gioia in da. Poi va o ma messo. Le cago che le ole ngai ai che sol fu ma lo loina. Au so amore. Bala mai tu e bala mai tu. Alla bala mai te come cai. E le vai a tu ma se a. Io con le bala mai tu. Bala mai tu. Alla
DJ. DJ.
duffling, duffling, duffling. Like that boom boom pow, them chickens jacking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I sold 2008, you sold 2008. I got that boom boom boom, that future boom boom boom. Let me get in that. Gotta get, gotta get, gotta get, gotta get. You are the amber of my eye. You are the river flows by and by. You are the street light, takes a shadow of mine. Smelling of the breakfast in the morning time. Checking my feelings deep inside. Like you, baby, having a lot of smile. You are the only one in my life. Be with me till the end of time. Baby, it's mine. I see the tears falling from your eyes, like the rain fall from the sky. Please come inside and close the door behind. Lay your troubles on my shoulder, put your worry in my pocket. Trust me, honey, the one and only lover. Usolela, susulumay, maumana tuai. La Samoa, le nuu te nofo ai. Pefa pefea, nangalo atu oi leva ai. Samoa, o le penina, o te fia fia iai. Osolela, susulumai, maumana tuai. La Samoa, le nuu o te nofo ai. Pefa pefea, nangalo atu oi leva ai. Samoa, o le penina, o te fia fia iai. Aki mai se matangi, se momoli atu ai. Alo, alo faila Samoa, matalasi. Aki mai se matangi, se momoli atu ai. Oh, alo faila Samoa, matalasi. E a talo whalama pa ia mawalunga o le whaafonga tāpua ia. Me se fo i o le sila mai moa i le nei a solua tātou a mata whaalelei a ea. Ia whaamalulu atu ia o le mea le nā ua o iai. Le tūlanga le traffic ia wa control atoa le traffic le taimi o le tangata. Ui o lea, whaftai o le tua. O lea ua taunu umai bela manuia. I le ofisa o tū, ia ua fo le ngā luenga. Malo o nasa, malo fo i lava papale. Le whātotoa, le nei aso i tiuta ma Faiva alo Filipa. Ia, aia o le anga le lei o le tua. Malo a fua i lau ua maua. Sula fo i le lofa ma le anga le lei o le tua. I le nei aso, ia, malana fo i whaasino manga. Ia, ma le soifua na topule i ai le tua. Ina ua ngā e le la i le tai au. Ala usu ina ua oso a e fo i ia ave o le la. Masulu ia ai le fonga ele ele. Ia ala e mo e ai stangata. Tangata la ia fo lele ua malo lo retire. Mese la i o tātou mātua. Ia male au no fo fale fo le whaatino.
ia le te ute ma le matafa ioi wha loto I whale. Domestic duties at home. Ia le lofa ma le anga leo le tua o te mai lo tu soifua, wheloa I fo I lumo le nu, uma le au o nei, ai le o tua o le nu. Wheloa I fo I pu o manu, ai le o pu o mala. O lea, mamori ai la au I fonga, lapa lapa o malo, fusi o le fau o malo. Ua tātou toe wheloa I leanga le leo le tua. O lona alofa ua o se tau e lele ma le lau whaa. Whaaftai le tua, I lo tau soifua ngalue, le soifua tautua, ma le soifua au auna. O lea ua tātou se mai I le afole tu la e whaa. Ia ma ua tu lata fo I le manawa o ngā ruenga, ua tu ua o ngā le whanau. O seisi wha o poponga o le polo kalambe masani mai le asunga fua sa I o I le asfarele, o le ngā Gagaifo Faiva o Samoa, o Faiva o le ngā te whale. Faiva o le vāte tea, ia ma Faiva fo I o le tua vao ma le tua sivi e le langa, ia a wā fo I le tūlanga whāto anga, a lafu manu, ma vao matua. Ia o le reia tunu ue ala usu I le ofisa, ala usu mata ngā ruenga le malo, o pisinisi ma kampani tūma oti, o siau lava atina, po sau fale inga o lau fale sui sui, ia o a uba lava vaenga tā ua, e le ala usu o le tangata I ana atina e pei o na masani ma o tutofi ia I le atua, I ana tā leni wha pitoa, ia ma lola ngā lua le nei aso. Whatalofa mwhatu lou I pa ia o le tawhatolu o le vānu nofo o Samoa, I ona tūlanga whalupe, ia e le ngata, ia o pa ia mamamalu wha le malo, pa ia fo I mamamalu wha le anganu, ia a ia mawalunga se vi inga o le tua, ia e si I e ana au auna, le a inga sa le vi, le au whainga luenga tutofi ma le pai sino le tala le lei, ia I la tau whāto a mata le ngā luenga o le tausinu, ia ma le tō telefo I wa malo lo pensiona, o nai ta mam tina mātutua whaiwhi au o le ua fo I mai le ngā luenga, ia ai I lava lo tau tiute ma le matawha ioi, I le tūlanga. O le fau-fautua, I le whaiwhi au fau, ma siona whale tua, talavou, ia le nā. Patalofa ta mam tina mātutua o le atanu o paanga tō tino le I atau sa vea, le wha mui moe o lo manuia o tau, ia ele ngātai le nā, ia wha aftai foi, ta talo, ia mawhi mai ai ma wha manuia, le au whai ngā luenga, a le Radio Samoa, wha aftai tele lo tō wanga, le lei, ia ma talo sanga molia, ia alo mwhai o le manuia ai, ia le au whai ngā luenga, mese le pūlenga, o le tātou leitio. Ia ai mese fo I lea, o nai ta mam tina mātutua I mauta malawa, whaleo tangata mātutua, o mauta ngase ngase, ia le mwhai lava o nā lulole I ata o savea. A ele I awhi atu e whatalofa mo fo lofa I ate oe. Ia ma whawhiloa I fo I ate oe, o a ngase ngase o le tino, ia ma whale tonu fo I wasau lewe, le soifua matua ma au mai, ia tātou ono sai. Ia. Whalangolango I le tua ma tu watu maftianga I lumo le tua o ia e pa I mai a wā o le fōmai o fōmai. Ia ma tafi e sea I fōi whaingata o ti ngā o whalaefu ma pulusia o tō whanga e maise o le taulia o le unga o le whala. Talo whai. Ia ma lo ngā lue ma lo fōi le whai te talo. O lo afe mai ai ma whamanuia I le au whainga luenga. Whatalofa whapitoa I lunga le tātou api o fōlinga. Tātou Facebook page, ia whapea fōi le tātou YouTube channel. O lo mai moa ma whasota I mai ai le lalolangi o Samoa I tawhai fio le lalolangi. Ia mātunu o lo o atu iai ia le tala inga. Le tala inga o lo whai nei. Ina ia fi le mu le atunu. Ia, mamaua se whelo whaninga, wane mele iei nei, e leo whātupu file mu, ai fo I male au whātupu misa, e rese se ne uma, ia mio ngā tangata, those who seek to find peace and harmony among ourselves,
And those who try to destroy the momentum of love and respect, kindness, all those principles that underpin who we are. Mata upu mana o le fata oto ai lunga le ala fua ma le whaavai o Samoa. O le alofa, o le wha alo alo. Ia, ma le whetau sia i na ia maua le fi le mu. Ia fata alofa fo la ia te oe, pēr whai o le fata a maua le awa noa mua lea. Wa e a ngai mai ai, ma e sila mai, ma e asi mai. Fata alofa le ia tau sa ve ia te oe, ia ma le wha moe. O lo manuia oe, le ua a mata lava i le malanga mai ilunga. O le fionga ia fuatino, lea o ngā upu tō muli, o whea o e ta whawa ne ai, ma tā utu le whanga i le malai o le toto, talo whai. A lo le sui fua manuia, i lau fionga fuatino, tongia, lea o ngā upu tō muli, a lo whātu le tinao le tātou ainga le fionga fo ia fuatino whaamele, e Sarah Avia. Ia ma le tātou ainga toa, whaamnuia tu foi, i ngā ruenga lo whea ngai ma le fionga e le malu tongia, tā whao, a loli le ngā rue, ia whapena foi, ia le malu tau ma oe, o le fionga ia tofi lau moana. Ia mau tau umala, whatalo whatu fo i le uso, ia le malu wawenga, ia ma le tō tele o le tātou ainga. Ia, o le ute wawa ia tuanga i mai fo i ma le uso ia tā ele, tā alofa tā ele tō le pai, aloli le soifo manuia, ia, ma alofo i le onsai, tā manuia tu fo i le tua, i ti ute mga aruenga, awa o whea lava le tafo le lalulangi. Ma le atunu u ma le i tūlangi o lo e whaafonga mai ai. Ia o le na, o atu le whaatalofa ma le whaamalo i o tō tiute, po o wapongi sā, po o susuru le la, po o le toulu fo i le kiona ma le aisa. Ia, whaatalofa atu le atou sa vea i a te oi, o le whai mai ia fuatino le au ngā upu po le whionga fo i a tongia. Whai mai, o le matua, vevela, vevela, a o lai tōti munga, i le malai o le toto i mata utu le whanga, o ka whiwhi le au ka whau, o le au ka ele, i ngā tai mata river male, Return to Paradise. O le li o tali McFile, aloli le soifu manuia tamata noa, o la epa sefo, talofa lava maloli soifu manuia. Alice Brown, talofa tamaitai, ia e mwese le uso e tau sili, tua i malo, talofa stau, malo le soifu manuia, malo fole unsai, i ngā ruenga o le nei aso, o le sunga ia tofa muas, talofa lava, malo le soifu manuia, o whapa ia whepule ai, ia whapea fo i fili le tuala, o whele mai mo mai ai. Brisbane Ausitalia, ia le whaua mai lau Auskalia, whe mai ia Have Faith, Mildred Staylin, patalo whātu malo le soifu manuia, tūwhal tātou porkalame, ina ia mawhai fo i, o na maua le awa noa e tali e ai tangata. I mata upu tātou te tala noa fo i ai. Ia mai se au tale i maua atoa, ia se whaamitalanga e le tūsai ma le whaamisinonga lea o lo o tuli au pūpē e na mamalu o lea tunuu, lea o lo o iai ia le whinaunga lea o lo o whainei. I tali o whainga panota. Ia matangi, petitions and counter-petitions of Whalea Lili 1. I le wā leo le sui pāle bia man minsta o ngā ruenga te tele lea tunu, le fionga i ato e lupe o na semo pou muninuku, mao i a au te tele. Whalea Lili tas, ia whapea fo i le wā ma le tō whā i atu i loma, a Lancelota la meko. O le mea la leo ma vai atu ai. Ia whatasi ai ma le tū, a le hero pipi le na oso whaalava i le mō le awala. O le sunga i a le ala, le whailau tusi, whapena fo i ma le o tasami. Ia po le tō whā i a namula ulu. Le ala ua motu ese a namula ulu e whailana i tū. Ia whapena fo i lau wofo o le ala ia ma le baenga whai o le hero pipi po le HRPP.
ma le lātou whanawelawe nāna iai, po le application for intervention. Le ala iai le mata upu tā, ua leo te fia pai o le tūla whono is taimi. E tā ua o le judiciary activism. O le upule activism, e sau i meo, le upule ta o le activist. E se ila se te meo no papai le ia i wha malama, le tā ua le terminology lea, i le tūla whono. Ia, manino i fo i la i leo au o whala. Awa o I o lo ta oto ai le wha tuanga, ma le talutanunga. E mawhai fo I lava, e wha masino o na wha tino le la tau wha I unga, that they think it makes sense in terms of bringing peace and harmony among so many other people, and especially people of the constituency of Whalea Lilitas. Ia, whatalofa ia Sami Yoane, talofa li uso, alo le soifu manuia, o mai mua mai ina Whitby, Porirua I Wellington. Ia whatalofa fo I Wellington, to tele na I o tātou ainga le lau mua. Ia, ma le lau mua savili, ma le tautia o matangi, ma le malulu. Watu sape o I le tau mawhanawhana. E malulu lava le savili, ma matangi I Wellington. Ia le nā. Whatalofa la I ainga fo I tātou I kale stete, lo whafunga mai ia le uso. Ia pestata ma le langi, Alex e kona u unga fido, ia ma le uso fo ia le ulua ia li I o tomua, ia ma le whaletua, ia ma aloli le soifu mnuia, whafta iatu I ngā luenga le leo wā o uso nei, mailo mātou, nu uma le mātou, a inga sāla vea ai sā fotu, o lo tautua ina le si ufonga o Samoa so o fatasi, I le lo I le laumua, I lungo le ala leo le Plain FM. I le tātou ngana. Le tāle ni leo le au whasale lau. Ma le tala tau longo longo. O le tāle ni e malosi tele maola I tono le ainga le nei I sa fotu. Le ainga sāle vea. Ia o te loa tau te māla malamba le lei I aisi o mātou ta mā. Matua ua whai lagi le wholonga. I le tele o tau sanga. Ia. Le tō whai le li o le tū, la vea levi. Tō ina mātutua ia. Ioe, I le ioni a onga maurulunga mamo maini o la tō whai longa makikeli ni Masters, Doctors, Associates, PhD. Aia, o le master o le tō wha. O le master, o le whau tō tanga ma le wha tō whala inga. O upu sa tausi ai le vāno nofo le atunuu. Ia ma le taulongolongo ina ua whātu a whātū le tū AP. Ele malo New Zealand ma Peletania. Ai le I tai lava. Tātou ua o le mea tau o le tūtotas. Ia kalanga ko inga fo le MSF fo I le zita mamatua. O le master fo I o whaasalaunga. Ia le tō whaia fuiono se yuli whai waso. E tala noa loa I le mata upu fo I lea o le whangongo I le afiafi o le astonai. E tala lolo to ina lea na e whaalongo la ia le I o tino ua maniti. Ua pei fo le ua ai tua uma. Ma ua tumu le tau whale I meo te volo ma meo te moni. I leo tamba. E wha leo ai fo I le. A o fo ina amai se leo fo le pe o lai wha o le ole ai se tamai tai. E le kele ai se piko. E o la ina wha matala le wha ngongo a tamai. Ma me o aitu fo le ua pe o la langa o me lunga ia tu nga mau ma me wha. Ia mana tua la o tātou paipa. E asu mai ei le ipu vai ma. O le mamau I o le mea sa tu o ma le fale le no foi lainga. E pongi sa. Ia mai tele me o maa ma mea whapenale. Ai wala au mai lola ma le tau ina ian. I sisi o le whanau. Le whanongolongo le. Tole, ala kuse se mai sa uipu vai ki mai se kifu. Ai. Mai sa le kua ilunga. O e le wala o ma le tau ina. Wafa ua fefe vavale uma.
tua fefea I leo la vea, ma leo to ino se yuli fuyono fa I waso. E ke na kui fafua e u ai o se I kui fafua. Ia nga kaua I misa lola I matau I fusu. Po ia lue e a supe ki mai le ipu vai le toina. Ia tu mai lo lunga mal toina se I mal fusi pau. Ka pingi whakasi maka kou I. Mai ia le whionga Fortino le ngā upu to muli mai whaftai. Ia taua alo whaanga mo I mātou I Samoa nei. Ia olo o manuia le tātou tina ia whambele ia ma mātou umalawa. Ia nena olo nā ua taunu mai fo le malanga ale whionga le swafa le malu. Tupe ia whapea fo ia le whaletua ia ana ma le whana. Ia manuia tele ki Krismasi ma le tausanga fau I lau whionga Fortino. Le au ngā upu tō muli ia whapea fo ia le tātou tina matua. Le whionga ia Fortino, whamele, via e sera. Whatalo whatu ia miti, soli, o lo whamai miti soli. O lea mātou te tali ie atu I nei Palmdale, California, the United States, whamai sa o le o ele a tau sa vea. O si o ankol le nā, o fuiono se yuli whai waso. Sa nofo I iutai vai maunga. Tawhatonu au lea o ngā vai maunga mal whalfitu, e sa o le oi. Si ona tama I whale o loa sa iai ina. O le ainga la le ne, lea le o nau whai atu. E le teitai muta ai le ngā ruenga ma le tautua, ma le o nanga nei o nā fwoi whafonga mai ia whono maitu, o se whono maitu ia o se tasi fo I o alo le vea, ma sa o e wha. O ia le nā o lo whatauteia le Port Kalambe le nā. E le talofa whamō I Samoa, ia ma le tele o isi sui whaasa le lau. O le tino lava le nei e tasi. Mai te tonu o ngā Gagaifo numera tasi. Po le itu malo a tōla foi. Tasi, ngā Gagaifo lua, ngā Gagaifo tolu. O le pe o le nātou tāleni lea. O le taulongolongo. Ia ma le nātou tāleni lea. O le au whaasa le lau. Ma le au whaito wha. E le tu ua ia tama le ainga le I o tau sinsila nei fo. Iai, o stasi o whateita inga. Le sila vea le nale. Le sunga lauli ala mali atua. E o loa na tū. I le to o ma le fue. E rau tau whafonga lola ia e whai ai lava, whai ai lava. Pe ia o lae. Ai leo whai tau o se pepa pe whai tau o mai se launga po o se mea na au. Ia whaftai le atua. I le whao ngā ina o mātou nei tangata whātau waa. E maua ai lea fo I whaamnianga. Ia, e ei niso mātou tā o ia o ngā whaasa lau mā o ngā whaatu stala. Ia al tō tele o tō ina. Ia, o le lātou ngā ruenga lea. O le lātou tō whaa whetā lai. Sa lātou tau ave ai, ma whea ave ai le ato pona pona, ma le ato whewā ili ai. Io e tufa I le tunu a se sila foi lai le nu leo sa fotu e le tala e fai se la fai la sa la fai o solo ve lua a onge to fa pule ono se la fai e utu to fa I o ile ali I o le tu masa o e fa io o upu e le tunu e le oni upu nis le me e ai le matua na tongi e lua I ai matua na tongi o le tunu na o ali pia I le unmuenga ma le to fa ile li o le tu la vea I sa fotu ma le fale pou fai sula mai I le mauta ma le malae I finau ia le nā loli be sepa se lau Channing fatalo fatu tu I sa lenga alo le soifu manuia e sau J. Morse alo le soifu manuia fe mai o le matua vevela la vole mele ui I Sydney Australia ia le nā whaftai tu whaltato por klame na ia mwhai fo I o na maua le avanoa whatalo whatu loli ia whapena fo I le tina matua o le tātou ainga moe o lo o manuia o ia mato anga pea e tau mawha le tātou vai o leola na lo o maua le tele o whale o loa ngā leo le nā ia wala ula ia leo lei a tau sa vea ele numera o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu ia whapena fo I Australia lea lua tua I lava, Amerika,
ia mai latou Alaska faamauane le tatunu Maryland na o lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu. Tatonu le tu la e lima, ia so ili o tatou tala, ia a wafo i le nofo si la fia e le atunu o mea o lo tutupu. I Samoa le Pasifika maisi atunu o le lalolangi e pei ona tapenaina e le tamaitai, ia o le sui fo i o le Radio Samoa e lala mapapa au i Sydney, ia Miriamba Pomare. Alala to ausi mai ale whaafonga. Mō le taimi buri buri i le nei asolua. Malolo soifua whaatalwhatu i se whaapoponga o talafo le Radio Samoa. Momo atu mai apani le mafui e malosi e pitu te simaleono i le fua mafui e na lulu i le tu i matu i se sae o iapani le te o le sepulu tasi le po na po taimi iapani. Malapta i ailoa tangata umai lea wha i tu i a ngai e se mai, lapata i a fo i se ngarulolo mo vaenga la lata i ngā taipale. Pa i loa le CNN o nisi vaenga le atunu una va iai ngalu maururunga, ma le whaamtalanga mai le ofisa le va i taua Iapani e o i le lua i le tolu futu le maururunga o ngalu na maita wina i isi wha i tua le atunu e peo i Wate ma Aomori ma Hokkaido. Una i tu la mulimuliane na to e suia i le lapta inga le Tsunami Advisory po o fautuanga mo se ngarulolo. O lo iei li pote o tangata manunua ma afi na sasawane le teimbe le mapui e ma o motsi a foile e le tise i nisi vaenga ma o wha malolo ai ma o ulanga tau trains mo nisi wha ai tu. O le mori maua tangata i dea wha tua i Apani e malosi le mapui e ma pesiria ma le tolu sfuru se kone na lulu wai. Wa osa wha ia e Thailand le atunu o Cambodia ma ua amata ane ma nisi whetawinga i le vau i atunu utua oi i le atua Asia. O fesiringi ai e nisi le tūranga o i le Peace Plan po le fuafuanga o le whire mua Amerika le sa whaeloa le lua masina taluai mo le whaetu lea e fōringa o le manuia. O lo o tau whai tau tuai e leisi atunu i le nei mata upu ma e whatatau i o spainga ua whaia i o la tua oi. E le fau le vevesi le tua oi o atunu e lua ma o telefoi teimi le tua nai ua pā i lima i lava ana fita ma vaenga au. O le masina fo i o iulai le tausanga nei lava, na maaniri waitanga te whitawinga lava ia, ma le lata i le lua se lau afe na leini fale na rofuai i tu umai lua. O le whamtalanga le pāle mio Thailand o Anutin Chandrakaru, na ia ta uai e le fia wā aino nā tunu ini vevesi peitai, e le mawhai fo ino lato tu mamaina le solia o lo na mamalu. O lo te te e le vaenga le puipuinga Cambodia i o swainga nei ua whai ato a Thailand, ma o lo mauma wa i lava o lātou e tu mauro lātou nau e whaatu mo wina le marianga o le whire musa i e te ruai. Ai titi mai pe to a whātangata Cambodia wa maririu, ma isi o lo manunua i o swainga. Israelu, wa whailua le pāremia Israelu Benjamin Netanyahu, o le vaenga lona lua o le fuafuanga o le whire mua Amerika e whaamuta i le taua i kāsa, ua tāpuri nei, a olo ia i lava nisi mata upu au tū olo o mana o mia o na wha mai aina. I lalo le vaenga lona lua leo le Peace Plan o Donald Trump, e te tau wai o nanga i ese mai fita Israelu mai kāsa, ai anga i atu se vaenga o fita wha malo. O le Hamas e te tau na ave ese umalata wa upenga, ma amata loa le ngā ruenga toi whaalele i kāsa. I le whaatala noanga a Netanyahu ma le autu stala, na ia tā uai o le awhaia ni a lātou whaatala noanga tā ua ma le presidente o Amerika i le whaai unga o le masina e whaamautu wai o ausia whaamoemoenga uma o le vaenga lona lua lea o le Peace Plan. Tā ufo i Netanyahu o le isi pesiri o lo tura e mai, pe ma whaia le vaenga au whaavau malo lea o na ave e sea whaamalosi mai a upenga a le Hamas. Mo le siria le malu sa furu tau sanga i le i whaalauloa ina lava ma whaamatala ina le tala e whaatatau i le siria ma le malu sa furu o tangata le atukuki o fita sa tau i le taualona lua o le rarangi. Peita i wha i roi li poti le vasa nei wa wha maonia nei e anga wa uma i lato wia to o malu sfuru rima mai le atukuki e maua pine taualoa o le taua mai le vaenga o le pui ngā New Zealand, the New Zealand Defence Force. Ma wa wha leo ina i le fia o nei o lato a inga. O
mai nei loa whaamamonga nei le suenga na whaia i le online database, po o whaamamonga i runga o penga ta whailangi, o lo whaamawina i fita mai le tukuki. Na mawai ia suenga, le iai o mea se i whaamamonga alo ia na mafuai o na le tau a ao ina pine tau aloa ia mo nei fita nei i le tele o tau sanga o mawai. O le tamaitai o lo whaaululu i airu suenga o Kate Walker na malanga ane i New Zealand whaawau sa i ringa mai lo ai le tūnanga ma wa ia whaamatala o se ngā ruenga ese ai langona mai lo i mata le whaanoa noa i le whaate ia ai mai se o le anganga mita ina uaria e nei whaamaumaunga mai lo le whaale tonu sa noa ti ai le maua e nei fita ia o ala tau pine mo le tautua sa foine le teimi o taua. Mai le au sue wana o se amatanga le nei o ala tau sa i ringa ia whaamautinoa e le o ngalo i tangata le tautua masoifua na ofo e nei tua a mo le tautua ina o atunuu e meise le leo ina o le Pasifika. Ma le tala muri ato atasi le tangata o whaamaonia mai mawatu o maliu ina ua muse fale i New Lynn i Aukilani New Zealand i le au aulia na nafi. Ta ua le Radio New Zealand na pala wane se pesosoani le fale i Koe Street po le lata i le afo le tasi le awauri ma ngai atu iei le pea ma le lua se fulu ati nei mu. Pai mai leo le mafu anga le afi le o mautinoa au whaatino suenga masua i ringa whaafo mai i le ua mariu. Sa leo fo i leo le no fuanga le pōna pō ma lo ngā rua i le soi le whai o suenga. E leo ta ua le ripoti se wha mauninga o le ua mariu peitai leo ta ria se isi ripoti le tamai le sope a maea suenga o lo whanga solo. Tala ia le beitu Samoa mo lau whaafonga mai le nei fo iaso manuia ngā ruenga o whenga iau. Samoa no watu no upele
E ale nā, tāwalunga atua tātou tala mai I ma o le lalolagi Australia mai si atu nuu. Ia ma le atu Pasifika mai le tautua ale tamaitai. O le sui o le Radio Samoa I Australia. Ia le tamaitai a Miriama Pomare alala toa. Ia o le fasili mai I stangata I tau. Le atou sa vea whātu I e sa oe o to ina mātutua nā sa iai, sa mawhai o nā whai fo I mata iala ia ma whasosoani fo I ngā ruenga nisi talavou sa mulumuli atu ia pe o to ina nā o le vea levi e o le to ina o fuiono se yuli whai waso o le to ina matua le au vaasa o le fionga ia ma ilo saipele, o le tina matua ia eni sofara. Ia, ia ma le tōtele lewa o nisi va mātutua sa iai. I le nā tau le amatalia mai, o le leitio ma le lua api, le siu fafonga o Samoa, le ana fasosori atuai, le māloni usila e whātuina le ulua I leitio le nā. Mo le tele o tausanga se o mailo I le tausanga e awhi se lau valu sful ma le fitu ma le valu. Tau nu ulo ma le I atau o severe I Samoa. Ia, ma fisoso adi I lo le whatuina o le leiti o lona lua lo le nā. E ta o le whamo. Radio Polynesia, le tau te whafonga tu iai. Ia, o lo ngā lue mai ai ia le lua a mesene. Le to wha ia whono maitu. O le toa te le io I lato. Ia o le nā ua mo ai fo I lato ngā luenga wai 5 radio stations. Na whanau mai I le ulua I FM na whaavaina e lei ato severa I lalo le teita inga. A leisi toa manu o pisi nisi. Mātina e Samoa. Le fionga ia mapusua Rudolph Kyle. Te loto te leo tau. Nā tau te man malama iai. No mai leo wa o le aso atai au, aso se fulu, o le a tula iai, ia le urunga li I fo I lea o lo o tau fia nei I Samoa. I se whai unga sa wha leo mai, e le tamaita I wha masino, I le lua mai aso o tuana iatu, I loa la tai au. Ia, po a isi morianga fou le nā ua wha popo iai. I leo ngari I leo sa I amale whawhine leo I fo I o litia mea maile tonga tuki. Lea la o loo whaatalitali I ai fo I lea soa tae au. Ai pei ana ufa yatu. A wā leo mori mawina. E leo fiso leo. E te leisi mori mau fou la o la whaasanga iai. Ia ma whae e atu iai I lunga o la tau au ma lunga o la tumua. Leo tau nu tōrua I le atunu, e iai tangata Samoa, e malama lama I le wha Samoa. A le whina ngā lo ia la, a le HRPP o lo tutu mo le urungari I le nei. Whai mai, a whai o le solitu la whono o le urungari ina whai a mai I whafo atu o Samoa. I le la polo kalame o le Maota, o le whale o Samoa. Ma pi inga masatani. Ia, le nā. E le aila se malu si anga o le tula fono o Samoa e ta ofi fuo le ungali le anga la sa fai mai o I Sydney, Australia. O le vesili la le avatu le ata o severa. Ina ia mwhai ona wha malu si ai le mau o leo ma le tali te te a leo. E ai le malu si anga o le tula fono o Samoa e ta ofi ai. Ma whai so la wha a salang po se su enga. I le whaamsidonga. I Samoa, ai se am. Le anga fo ina whai mai whafo. Ai le I whai ai se ngana wha India po se ngana wha Mexico pe whena nui mai ma wha papalangi. O lono winga, o le la target audience la pe a whai wha Mexico. O tangata Mexico, tangata Spaniolo. Ai ono le porkalame na whai ai le wha Samoa. O lono winga la, e wha tatau I tangata Samoa. O le ngangana Samoa e whaatatau I tangata Samoa. Lea la ngana vale ai I tangata mata I tai o Samoa.
Lea ua tau nuu I le atu nuu. Olo o iai le mamalu o Samoa, I ona tūlanga mao pue pue. Na whaatatau iai tala ia I le ngangana Samoa. Ale ala nau le tau fia I o. And that jurisdiction should be strengthened. And it is important to remind the courts of Samoa that they do have that jurisdiction to hold them accountable and responsible for their actions. Yeah. Bail variations le na. To tau fi le ia le na afai fo I le ase fi nga lo fam sinonga. Pe afa pe papa I le fam sinonga I le mata upule na o vatu tai pe fo le fam sinonga le lo fo dei o tangi o le panota. O le beta o le judicial activism or judiciary activism. Eta oto I luma o le discretion po o le pule faitalia. Ale fam sino ma le fam sinonga. Po la le mela a fai le ngari ile. A fai la e le mawhai ona tau fia le ngari I Samoa. A wa o lea o lo fina watu le lalo ia fai malo matu mua Matthew le Masio. Po le fionga fo ia Malaysia. E le isa malo si anga. O le fam sinonga Samoa tau fio fi umia le ngari. A te tau o no le anga ua misi ala ngā luenga. Wala lo mtua la tau I le whainga luenga. La o la mena o community link. Me le tupe whala o le pensiona tangata mai I Australia I Sydney. Au te le lola po le ale ngā luenga a whole a stamo sa I a whai. Pe umai ave kiliva e le tala morio. E awa mai, e toi o langa e ala fo mai specialist fo lea whaapitoa lo ringa e whaapitoa ngase ngase e whaale tonu ai ia le soifua maloloina. A le vai atu, e le ni fo mai manu ia I Samoa. O me o real professional doctors fo ia I Samoa. O ia vai vai whatau waa I fo mai ia Samoa. O le nā o lo o iai a tātou fō mai I Samoa. E mawhaina whai fuali tau tonga po lea lava se tonga fitinga. Ma se aiki e whai le mawhi fia tele o mei e tupu leo ngari I lea. Ia le nā. Ai a whai lava. O lea le whai unga e whai e le tamai tai I whamasino. O la ula whautuanga ma lo utalitonunga o le mei loa ai. E toi fo I mai leo ngari I lea. O le tai pingi loa, e le tai tolus fulu afe, po le tai limas fulu afe, e le mea ta o le bond. Ai ia tā le whātai au, ua maua le la tai limas fulu afe, e to tongi, e le whaamasinonga, e loa ai e whaamaoni e toi fo I mai. Awa lava le ila lui folus fulu afe, le bond e tau fiai, awa o le mea moni a le la whai ne le ungali, le la so sola. O le aso sola. Leo, komsina, malawu fionga. Awa, you will be held responsible for allowing them to abscond and run away, like a runaway train. Wale mawhaina tau fila train. Wa moku I le mea kaufi. Wa fiu o mea kurkalasi o le mea markaufi wa le mawhai ona tu so sola le ngari. Nala e ta ua I tele le sila o le whaamasinonga e lazy option. A wafo I o le mea le na ua tupu. Ua tau mawhai lava I atu ua le atu loo. Ai so sola atu. Ona o lola ia lea, tali ye mai I le whaamasinonga, male matanga luenga o leo. Ai o au sino mai o, I le malai vale. Au te le pole iei, pe tu e o pe leo, a o le mea le la, e te tau na whaia se mea ia mautu ma mauti noa le le iai. E toi fo I mai, because
Se mai le au so oe e le toi fo i mai. O au se tali o le be te le o le kontineta. A o fea le be te lafi e le toi mawhai ona toi mua oe. Te sola mai lisi tu alu lalo i Tasmania. Sola mai Tasmania alu i lunga o Kaukuli. Alu le Northern Territory. Alice Springs o me le de mawhai ona o i aini tangata. E o ngele ngari lea. Faise la fale mo u fo ile le se meo o le Northern Territory. Maola ai fatasi. Matangata apoliki. Wa vali o latino pe o tino fo ile le o tangata uli o Australia. Ia ma ua le mawhai ei o nei longo fi. Wa lanu fatasi ma apoliki. JS Julia li i talo falava ma lole soifo mdwia. E sao le lei oe. Ia o Vasili Ena, o Pat Mama Ia, o le tōtele o Istanga, tana munmuli atu o lava fo i le tofa a pulu, po le fionga ia patu, Lance Polu. Ia o i lato umafo i le na ngā solo atu o i le leina le na. Ia ma le uso ia pio sioa. O lato umana no atu i le wha malu o to ina mātutua i o levea levi, o le au wasa, o se yuli fuyono whai waso, o le to ina o Stalin, George Stalin, o le fionga ia mailo saipele. To tele lato, nai ta mā mātutua ia, matina mātutua i peona ia ile fale tua, le tina ia eni so fara. O le tina le na o le puni ala vaa. Ia fo isa vea ia lona alii. Ia mafonga ftalai le fionga ia nonu malo so fara. Ia wawa ile tā ua tele o le toi wha manatu mai o nei au nanga. Sa tau tu ai le atunu. Ia leo o mai lisi au ngā tūpulanga. Wa si i lunga le fola ma wha au waupea lea au nanga. O le tautua i whaasa launga matusi ngā tala. Ma le tala tau longo. Ia le nā. E sau mua le stalo falava mbalo le soifo manuia. Ana sua masi. Ia whapea foi ia le tofine ia loli. Me sepa senlau Channing. Ia masion tina ina. E le pitanu o mangele. O misi kele mene. Talofa. Whamai tau le langona. O ia tau le langona whawheri mkwale o kele li le mele alua kungei ani. O pi tui mawave talo falava malo le soifo mnuia tufa le tato por kalani. Aulani ngalo o le mea le nā tā ua tele. An option to the judge pea whapea o se mea lea ua mafau wina fo le tu sao loto ia le ungari i ho. O le ngalo, le mea la le na o le bond. Limas fulu wafe pe fas fulu wafe ale tangata e tō tasi. Ina ia mauti noa e toi fo i mai. Awa ale toi fo i mai wa so sola nei. Ia no atu lola ia lea. Ua talitari ie mai. E o la lafi e fai mai se la. Fai mai fo i se la sisi pora kalame. Ia ai pe sui se ingoa. Ia ai sui mai ia leo mawhoringa. Pe fai mai ni meo ni mata pule po ni mea fo e pupuni ei mata ngā onguku ai vai ako lai me mu mai. E o komi kire ka. Ai ile bond la lea ta i fa se fulu pole ta i lima se fulu wafe ta la. E ta tau ona to tongi a o le i taina le wha ile afiafi a taia. Pa ui eile aso se fulu lea o le masina le nei o Januari, o yo Tesema, masina whaiu o le nei te usanga. O leo ua whaenga lawi loa e le fuawa lele o le Qantas Airways. Nisi o ana malanga whapopo o le awhatino lea. I le
I le se teimi o lumana i ele o toe mamau. Ma o ana malanga ia. O le amalanga tu sa o mai ai au se talia ia pia. Ia manga i mai au ke lani. E whaatolu i le vaiaso. Mana ia. Ale ta ua i tolu se lau tāna Australia. Le lo po le one way po o le return ticket lena. Ale foi la. E tā ua lea awa o whengainga i o lea ua malia i ele tātou malo. E amata mea ai. Mo le temi nei. Ina ia whai matau vanga ma le Air New Zealand. Wapena fo i le Fiji Airways. A o tālia. Ia tātou wa lele la popo a e lua lea o lo wha moe moe. E te tau ono o atu i le o ngā tutonu o le tausanga fau. Lua afe lua sifuma le ono. Ua whele lei ma ua taunu o atu i Samoa. Le ala le nā lena avatua i la utu o lalo i le vai aso ua tuna i atu. Ai te ua sauno ai le fionga le li panemia. The preparation for those two airlines to service Samoa is now. Wa te tau na whai le preparation e pa o le tāpenanga le nā. E le wape tātou te bana o i valele na tau nuu leo valele lua i whaleolo. A o lea tau ta pena le sailinga o ni kapeteni mani pailate. A e wape na fo i o na whatotonga ai le elwa. Cabin crew. O i lātou e ngā lulue i le marketing strategy. Ia whapena fo i le tūlanga o le whaalawi lo o le valele. Ia mātunu uma ia o lo o lele iai. Mafua e lele iai. Mai āpia i Honolulu, āpia Honolulu i LA, āpia i Aukilani, āpia i Wellington, āpia i Kalaestete, āpia i Sydney, Melbourne, Brisbane. Ia, ma ese le tāua. O no whangala i o le tumutumu ai nei Samoa. Le sa watu i la utu o lalo. Le teimile nei wa lewa na tau na iai. I la tau e oe marketi. High profile people. E masani e loe tangata. E o iai awa a talo i a whaife au o lea i tu malo i lea fo i a ai ma lea ai. E o ane uma. E whai ai le launga. I le mata upu o le autu o le launga. E le o toi mamao o na taunu umai lea o le malanga le valele. Mo le teimi mua mua. Ai ei nisi o lo tāpena. E whaau ngā le awa noa mua mua le nā. E malanga ai. Ia tāpena pena nei. Iena ia le ngata fo i lea. O le ticketing online. Ia maa whapea fo i ofisa malanga. Ofisa malanga lava ia o wa lele a Samoa te tau na toi whatu langa lelei. Restructuring the whole Samoa Airways. Ese le tāua tele. A lela ua mana ia. O lea ua toso mai tonu ia le Qantas Airways. Matalia ina ele malo. Ina ia Faivi. Ma whaatau vanga fo lea. Lona winga la. O le New Zealand, Qantas Airways, Fiji Airways, ma le Samoa Airways. O lea o wawa yantu ata mai ata o tau le lei. O ta auto mai. Tātou on saila ia ma tātou whaatele tali ma pati patia le nā tae au fau se io o mai. Ia ona tātou moli lea o le whaafetai i le atua. E le o nofo i le malo. O lo ngā lua i le malo. Ua whao ngā ina fo i le malo ana tama whanau. Sa whilelei i valele ma vea ma pailate ma kapeteni. A o lea la ua malo lo. E ai nisi o lo o whelelei pea, kapeteni ma pailate sinia. Ai ua iai o lātou sootanga, i pūlenga o lo wa aia nisi o company valele. E o mai a mai le lātou to mai ma le malama lea. Management, expertise and skills. E whautu i nai le malo. Ia al tele o istanga te wha mai o le. O le tiu te lava la tau i o le pailate o le oso e lunga ave le valele.
e se le nā tala. O le tele o pailate o Samoa ia ua ngā lulue I pūlenga. A isi company valele. So, not only they're flying, but they're also part of the management team of different airlines. Ia, tā uole nā le fontanga lea na whaia I lunga nei. I au ki lani a o iai le fionga le li pālemia. I lana si ngā ngase le fo ina vevesi ai le atunu o mawhai mai. O la auli na sau si I ngase mai. A sau whai ana whaatala noanga. Mawhai ana ngā ruenga, mawhai ana whonutanga. Ma isi teitai o isi malo. Alfi ai teitai o le malo o Israelu. Teitai o le malo New Zealand ma le nātou pālemia ma le Minster. O mata upu whaavao malo ma le vai fafu. E pei ona iai ia le fionga ia vau masa mbaneia Sir Winston Peters. Ia male ali pālemia. Ia Honourable Prime Minister Christopher Luxon. Se ui tau sila iai. O la se isi mea. O ngalo ona whape atu lauli. O I talo whai. Ia mali e mai. Se I o alua tu I kua ile. A ole mea lea. Ole mele su e vale. Ei mea te tau ona whai loa I le atunu. Ai mea ele te tau ona whai loa ina. I le atunu. E tātou te malama lama le lei I ai I nā mea. There's a private act, there's a privacy act pertaining to the welfare of the Prime Minister himself and his family to be protected. I mea le malo. Le la o tō whawhonga le iai. E mai palmia. O tau la ia lau tu stala tala pepelo, ma lau tu stala mimilo upu. Ma le sao na li potia upu le upu. Ai o tau ta ngofi ma toi wha popo iai au tau. Uinga o au tau tala, ma tusi ngā tala, ma au tau ma whauwhaunga. Ua whai tete le malo. Ma o leala fo I lea na talo I lo le fontanga. Ma media outlets ale malo lava ia. Mo leo toi whatuatua ina. E le fionga le li pālemia. Le vasenga o isi tu stala. E leo tu stala uma ma whala puputonga. E ona ia news media outlets. Ale popolenga le nā. E ese le tala e whai atu. Ese le tala tau te tūsia ma li potia. Simple as that. That's all. A whaila o loutou winga le nā, le mile upu, ma outou le li potia le mea sao na sau mai le fofonga le pālemia. O le ala le mea, o le asa ngā whao ngā I pe outou. E mo mori atu le sa vali wha maoni, ma le tatau o na longo ai le atunu, ato o wha se o na tusi le tala. O la I le mea le nā. A whai ele I whaasalauina before publishing any report, any press conference by the Prime Minister a mai tau tala se isiaki le lei. Po sa o le mea lea no au whai atu mai. O tō wailai le lei se whaatutuanga a le pālemia inisi o lau tustala ma lau whaasalau ma kampani o na ia mea ia. How can he trust you to go and publish a story from a press conference that was held with the Prime Minister, and you twisted the whole narrative that changed the context? Le winga o le sa vali na vatu e le fionga le pālemia. A whonga le I mai le tātou waenga ma le tātou au tustala ma le tātou au whasala o tō usu ma tō whawhena o tupu mai o le atunu. O le ato whewā I ai lea tātou te ngā lulue ai. Lea le mea o ngalo ala auli a te o tau, ai mai se media si ia e o whātutu ma whāsangasanga I lauli. What has he done to you?
Think about it. What has this man has done to you that has made you feel that he is the enemy number one? O la le mea la uli o whai atu oe. Wai whauri uli tō ai lava. Ma whao ngā lau polo kalame, ma whao ngā lau tusinga, ma whao ngā au whaasalaunga. Ma lau tō platform, ma le social media. O tō manatu ai lava. E tu i tasi, ma wha leanga. O tō nā, tō te suia winga upu, ma mi milo winga upu. E whai ai, lo tō lava loto ina ia wha malia ina, o tō mana onga, ma lo tō tali tononga. Ona se se ai leo, o le fina ngalo ma le tō wha le pāre bia. No mo moli atu tō te o, e mo moli wha le lei le atunu. Le alo le nai leo no wha atuso. E o lo lava ina tātou o i mene o fina unga. Ai me se whainga palota ma mea ia ua. Mai atu nei. E le isa panga i le meo le momoli ina o le tō wha. Moni le ana au mai ima le wha maoni. Po i ala te tai. Ai mai se te tai o le malo. Ia langta sia ia manino ma mala malama le atunu uantoa. I le tā ua le sa vali ua au mai. Ai le bimilo ina. I se mea e te loto iai. Ai sea. Te le wha maoni. E te le mana o e whaia se mea le lei. Ma le ami o tonu. E te mana o e mi milo upu o le te tai. Ai sea. Le anga e pupu lo loto. E te au. Ma e tū le tūlanga whaapolukiki. O isi vaenga whaupwhai. E le sel talana. Nea laina tātou clash. Ma crash. Ma le fionga le pāremia. Au tau sila fia le lei. E tau au atu foi. O le mele na e tupu. E le talia ini vai. E ata mai le fionga le pāremia. Ai tongi mai le soa, tongi mai le tui, tongi mai le talua, 1, 2, alu ma le 1, 2, 3, soa, tui, apakaki, toi kolosi. You know, tātou mai la iu tātou nofo. Ai mātou mata ma tātou ia te utou leo lo o maua le avano i teimi uma. E whaatino oi le press conference, ma le whaatala noanga ma le fionga i le li i pāne, mia ma le te tai o le atunu. Wa pe o folinga mai o tau le loa whaini tali o. To counter how the Prime Minister has responded to your questions. Ia no mai foi la ia lea. O whaile tala e winga ele newspaper o le Samoa Observer. Wa pea ua tapu ma leo langa atoa. E le to iei se amanoa. O le finangalo le li pānembia. Se o wha māmalama mwha manino atu. A wāna fia fōi. Ia mātou talanoanga mwha soa. O se taimi e te tau ai o na fua se tapu. Na paule lei o le atu nuu. E leo ni papalangi. Awa o papalangi e so sofa lava i taimi uma. E so sofa lava, e au noa, ma le tū ma le anga masani e Samoa o le whaalo alo. O le tātou ngāru wenga, o loo whaalango lango mata oto i lunga o le whaavae, o le vāno nofo le lei, ma le whaalo alo, ma le manatu, e fua i luma fua i tua. Ea lela. O sao no le li pānembia. Te whaitasi sina tau malolonga. Mai au whaatala noanga e whai, a whai wale ma whai o nau tau. O nau tau li potia, ma whaasalawina, le wha maoni, o le tala ma le winga, o le tala na ou avatu. Ma le savali. O la leo ngā, au te talia i nai o tau. Wa e na o le whaatupu vevesi le mea tu lai mai ai.
O lo tau o mai e whai atu le tala, e o tau o ese le tala e whai. Wheitai la ia leo tangata. Mo mai e o sa whai le malo mo na teitai. Mana fuafuanga lualu mamau. Ama i leo le ufa pertania o le band. B-A-N-N-E-D. Le wingo le tala na. Ua tapu. E le to yei se avano. Ai a pe a to liu le to fama le whautanga pe a whai. E le ai a seisi upu e ma e ma whai o na whaonga. Awa o tau lo le band o le tapu e whaavavau. Ai a, totally i mawhawhawina seisi upu. Temporarily suspended from the government's press conference or the Prime Minister's press conference. Temporarily suspended. Na ona whamalolo le tu mau. Ona na winga. Uninvited temporarily. E le tu e walaulia o tau mo sina teimi le tu mau. Se i o tau wo tau te tala noa malau tau pūlenga. Ma toi tilo po whele mea lea ua o pū. Ma wha le tonu ai. Le momoli ina o le sāwali e le malo. E le se tala lea watu. Nā oi tātou lava. E puia le tātou ngā ruenga. Ma lo tātou vāna nofo mo tātou teitai. Ona o le whaalo alo ma le vāta puia. Ia nau tō whaafonga ia. Ua au ngani mai le fionga le li pāre mia le mea na mafua ia na tupu le mea lea. Ia lo whangia. O tō tangai masirisila le taimi. Whato asfulu minute talu na o tau nuu mai whanua. Ma loo ainga. Ma lau whanau. Ma tō te lei whailoai. Ua valu masina. What kind of attitude and behavior is that the Prime Minister has actually was being apologetic and asking you to be kind and considerate? Please give me some privacy. I have just landed 10 minutes ago and I want to see my family, my children, my grandchildren. I haven't seen them and spent time with them in the last 8 weeks. What part of no don't you understand? O se o tō o maitai au. Tua manino I o le mawhauwhau. Manino, ne le ai o se whai ai, tu lau whaafonga le atunu. Lea o tangi atu le pāle mia, maungani atu wha mole mole, sema se taimi e iso tō tai au. O nau tō a whio mai lea. A le whaafonga Samoa. A wisi la polo kalame. Wa matua I ili tata. Wala. Se mele leile meo le o e momori le savali pepelo ma le ta. Mara ave le tala. E feita I tangata wa o tala I e tusi e tunei ma whaasa le lau. E ti ngai loto tangata. O tau mi milo la ngona o tangata. Ina ia whaasanga tau I o ele o le winga le nā. Ele o upu fo I nā na au mai. I le saunoanga. Talo sia. Ia iai se mele lei e whanau mai le mele. Ele avea. Ele avea lava. Le tuto tasi o le tātou ngā luenga, ma le tātou saolo tonga. E whai ai le ngā luenga o le whatsa le lau ma le tūstala, ma momoli le tala tau longolongo. Ele avea le tātou ngā luenga. Our freedom of expression e sori ai le vā ma leisi tangata. A le vā le sori, a le vā tapuia ma le fionga le li tai tai o le atunu u atoa ma le malo. Mantua o masari no whai atu le tala lea. Not every right is an absolute right. E iai le tua oio le a ia te tau o le tangata. Nā la le tau o le freedom of expression or freedom of the press ai te le mi ngau. Wa e soli ia tapu o le vāna nofo lea. E lei lau te le au e le mea le nā. Nei latu la
E mo mori atu lo wola whaavale valea I o se mea. Awa, ele e whainga tā lo da. Ona tuli o tō I whafu o mana whai atu le lei o ese ma le whanua. Wa tapu o tō. E se se le teimi tō te o mai ai. Ai tō o ave le tala ua whaasā o tō. Ele whaasā o tō. Ana iei ni o tō mawhau whau tō te ilo ai le teimi te tau tō o mai. O le mea le nai tau na whai. Nā o tō si le fia ua vai le pāle mia. Ua loa le whai ngā malanga. Ele I sau te whao sā a fio mai. E sā ili matangi matonga fitinga. I lona ngā se ngase ma le tau rio le whala. And what a time for you to come and infringed the rights of the Prime Minister and his family. Ale mani langa le o yela o talanoanga le mata upule ta ua tele e ta ua le whamanatu ona o le tū maleanga I whanua a le tātou ngā luenga o le autustala Samoa ma le au whaasalalau. Ia vaila I polokalame umai a media si e langlango ina tulepa. Ia vaila fe ei ma le ou. Ia le lau tala atu. Le tā ua tele o le tātou ngā luenga. E whaavai lunga o le whaaloalo. Ma le manatu I le vā. O papalangi le ise lātou vā le ise whaaloalo. Pe ise kea I le vā tangata lea. Na paua le mea, fia maua le tala, fia maua se mea tusi lana api. Fia maua se ata e pu e lana telefoni ma lana mea pu anta, ona alu lola ia lea. He doesn't care. They don't have tradition and cultural aspects and concepts. And that's not our code of ethics and principles of practice. Tātou ne I o tātou nofo ma whaali liu le tātou ngā luenga. Ile au whaasala lau le palangi e tā ua me o paparazzi. Ele ise teimi le o atua I e whaise tala po stulanga whapena. O le alawa le teimi o le vave ao ma le teimi o le tae ao po le popo le afiafi. Apa ui fo lava le palangi po e ata tu stala freelance na pea e lunga o le pomoli I fia maua se ata o le teitai o le atu no umu le ale mea. E o lava fo I le levo le po e o no nofo ma whaatalitali o lātou ta vale. Alai moe file mu le teitai. They trespass. Tasi le nā solitu la fono. Solitu a oi. Tūfua I le whanua e au noa ma se whaatananga. E la lala me tupu. Ia ailo oto e maile. E re ngata I maile vai wha. A o me o maile... o maile vai lua. E mea la tupu. E saulis tu stalo mo matua fa mo a mai o matua fo lele sautua lua sautua tolu ia le mafia fia o la ngutu ai fa pe na mai na la mata o ko su e me ko ke ele fa pe o te vai atu te le au le ta ai o te le au pe a se na whaatino le tātou ngā luenga ma le taimi. Ma upu ia e whaavai e le tātou ngā luenga o le tū maleanga I whanua a Samoa, o le whaaloalo, o le vāta ngata, le vāta puia, o le fua I luma fua I tua, ma le ava atu. Ioi. O oe mawai le tala. A e ono sai ma lava papale. Te vava ai wala au mai lava le fionga le parimia. Sauna oi. Sauna oi. Tatia o mai tu stala nai nā. Te eise taimi. Sauna oi.
a fio mai na o e matala lo fai toa. Na e saula ia mau fasiri e fia se lau. Wa wota mata. Wa ola mai lau camera ma maola lau me puanta. Wa ma ai lau peni maola lau me pu leo. Ia tau. Amata mea mai oe. Usu oe a le lau tali. Tāua ia le nama henga. Not every right is an absolute right. Ele oa ia te tau uma. Mai ia whaatu stala. Oa ia te tau uma. E iai le mea e tua o iai le a ia te tau. Ia. O la alu lava la. E tingao na e loa e ma wailo wola ma lo soifua. Ai se le mea le te alu e so e mai. E te leu susta i fo i i tu la fono le mauta ma le whanua. Ma te iala wa uma na whata atia mai e le te tai. Malona a inga o le a tō whawha. Aka o kaesoli. E sao, tu whale tātou por kalame ina ia. Mawai fo i le mana malama o le atano. Now, our people are listening carefully, even the elderly. E o lawa i tātou matua. O le whalangolongo mea le atou sa whea, ma whai mai, e sa o le lei le atou. Ana o au fo i lea, e le o au steitai, o le malo, ai te sau e iei le mata upo te fia tala noai, a ua umono tau watu i atou, e ua tāle se fulma le lua i le levo le po, ua o fia malo lo. Ua momoe la whanau ma le fine. A leo tele i ai. Ai te tūtū mai lava ina. Iaru i o la kuropo ki no moinga. It only makes sense because it makes you angry. You're disrespecting my advice to you. Please go. A fio mai te au. Te whaise malolonga nei ainga. Whātua tau nu ulewa. Does that make sense to you? And all you other media that are supporting HRPP and Tula EPA and all of you. Does it make sense to you? The concept of our culture that we respect and they respect back. The reciprocal concept of our culture and traditions is reciprocity. The reciprocity is the concept that we need to live by. Au mai avatu whaaloalo mai whaaloalo atu marielo finangalo. Tātou wheilua i lea soa tai au. Sei whai se malolonga. O lea leango le taimi. O wafo o le tau tuli le. Le taimi o le printing o le newspaper. Ale o mana o lava. Le fo e tau whai le tala o le news, a le TV, ma le leitio. The deadline. A pēr se sau tai au fau le tala e watu. Iona fau leo ni ma fau le lei. E whai ei au tau tala awa langa o le mea le na. O le su ei tupe, ma maua ei tupe, ma whaatau e tangata. Ma whaalongo tangata. I le sāwari. Ma le mata upu lea. I le saulao e su e atu au tupe le teimi le nei ia te au a leu te fia malolo. Ai alu watu. Wa tuli ta moe le taimi o le printing ma deadline o le tala wa te taua na alu. E lo lomi. Wa se a toa i le mea. Daisy, done for lover. Yeah. Whamai. Mana i lau. Mana i lau fautuanga le nau whaisa vei o le whamsinonga ma leo ina ia. Ma waise manatu lea soa tai au ina ia whinau o tupea. Whaise bond. Limas fuluafe. Tua fue ai ia ngo o lau vanga ia tulou le whafonga mai lea tuno. A wao le mea moni. O le aso sola.
Ia, o le aso sola, ma le toi fo I mai. Absconding and always the biggest flight risk. They will never return. E le toi o mai. Tipa and alaisea falafi talo fai. Malo se fo mria. Salo mai mo mai I Amerika. Ia po le tua fine alaisea ngātulo ai. Talo fatu, pe a whai o oelea. Fatalo for Daisy, yeah, fa for yeah, vai le maua uma mai tangata matutua. But exactly, so true. Vai la ia le manea o le tātou mafutanga ma o tātou te tai. So se mea tātou te mana o ai, tātou te tangi atu e tali mai le te tai. Ta pena mai so taimi. Yo, ale le nā, o a whea lea ua fuafua ia le tātou press secretary e whaalawi loa atu ai. Le aso o le a fufola ai le whala ma le au tūstala. O nou tō a whio mai lea. Tā pena lei a tātou whasiri pe a o I o. Tā pena ma leisi tali e leisi whasiri wā e tasi le whasiri e alu. Ai la watu o e saule tali e te le toi tau tā pena e leisi whasiri ua manga I le whasiri. E manga lua, manga tolu, manga wha, fia manga o le whasiri. Ai tasi le mataupu. Au le whasiri lea, the lead question leads you to a different question altogether. O meo whatalandoanga. An interview is an art by itself. It's an art on its own. O le tomai e whai ei whaatalanoanga. O se tomai I whaapitoa. O se tūma se anga whaapitoa e a o auina. E tā ua le mea le nā. Ioe. Ai alu fo lai whaatalanoa stangata. E te talanoa ua e malamalama I lau isu. Le mata upu atoa. E le fo I ai. Ma e tā milo whaasolo atoa. E pe o se lo palanga le mea lai whai. A o mafo e nei whaatulangana vaenga o lau whaatalanoanga. I lea mata upu, malesi, ai tasi ala mata upu. O le ala le nai a lai, o na fia tangata, e tau muli, I au whaatalanoanga. Ma e te le whisiri fo I se mea, e whaolo a tau aile na ngona o le tangata lea te lua talanoa. A whai foi o se tangata e whaatau te I a te oe, e mua na e whaata oto ma whafola le whala. Whaatalo whaatu I lau fionga. Mai, a ole I whai lua talanoa. O mea na e mas, on talanoa iai. Awa e te atu matangi. Tali le whisili. Ai fo se vaenga o le asisi I ai I lo fina ngalo mo lo leo. O te talo sangatu I atu. Ia matango fie le tā whasoa. Tā ua se mea e apo mapitia I ai le ngona ma le whaafonga le atunu. Awa e te fiu la vale lo I le tātalanoanga ma le tā whasoa le whai. Na whaafonga lo le I le atunu. I le matanga o le mea te o iai. Io. O mea nai whai. Aua e te atu matangi lau fionga. Tātala noa I le whata mali ma le tā ua o le mata upu lea o le a tā o iai. Io. Mea le nā. Ai I le polokalameli atou se vea. O te matua talia ina. So se tangata. So se taimi. Po o tuila epa, po o lau wafo, po o ai lava. Ia o no le fitala noa o latou I atea. Po ai lava. Tā ua tele, le maua o awa noa. E whatala noa I tangata nei. Te tai nei. Pe a whai ua umi o na whaa. O na whai o latou inga. Fo le whaa o loa tau ai. Ia la ngona o tangata ma se mata upu. Ua wha feu ma avea
ma awala fo i lea ua fete e nai ai la ngona o tangata. Wa o e lava ina fetoto ai ai ma le mautonu la ngona o tangata. Ua wha itu au, ua wha olo ataua, ua wha ita loto o tangata. Ia, te whiwhi te le whatal noto ai ngā tangata whaapea. Wai a mata o sisi, ai umai fo e lua me umai fo o tupu. Umai fo o tu ilunga walu i whafo wale fia tal noa i ate au. Ua musu e wha wau le interview. Alo le nā, ia ua so longa le lei. Wao ngā, ia le whaatala noanga ma le tūlanga o le whemana ma la maa i le mata upu lela tātala noa ma whaasone i ai ai whaafonga Samoa. Ua tā maali lie ai. I le taunu unga e tauana i ai. E longo maali e. Ai ole a telefo i le sona ma mea tā ua. Ole a maua mai ai. A wafoi. Po le alo wata mai i whea. Ai te atu matangi lo ma e whali. Ina ua e le tali le whesiri e avatu. Ona pongi sa a toa loa lea o lauto wha ma lou ma fau fau. Wai oso le mwal fia fusu. Wai oso le mwal whali. Wai tango i maa. Wai lima i maa. Wai mana o e te tango au se a upenga. Au e musu e whaafeto ai le upu. Wafoi. Wa pongi salo ma fufau. Wa e whaia ina i le tau o ma fufau. Nga ma le talanoanga le whasoa nei. I le mata upu e taua. Yeah, lena. Ara tātou o. Watching you from Melbourne, Noa Whaaota, tālu whalava mālo le soifo manuia, whaftaile mā futa mai, whaamanuia tau Kerismasi ma le tausanga fau o lo o lumanai, ia te o tau uma. O lo o avea o pāanga tō tino le siu whonga o Samoa, ai mai se foi, ia o le tātou polokalame, o le nganga i fo Faiva. Mai le asunga fua se i o i le aso whareile. Ia na tau walunga fo i lea. I le whasua o le swalofi o le tunu i le astona i le tano ava malei a tau sa vea e te mawai le sao. Le ima se mea pi o i le ina. Toi sa i li tasi se avano e tala noa tuai le paanga tō tino o le siufongo Samoa. Le tuai tai o ati mai i le Henderson Cars.
e whaafonga le tautua mo oe le siu fonga o Samoa, le Radio Samoa, ma le atou sevea se yuli, e le nei fo I a solua, ia, o le asuiva o le masina le nei o te se malua whelua sfuma lima. Taluai o lo ule mau o se tala, I le talanoanga a le tofa ia se umanu po le fitelenga fo I a fonga mua. Ma le fionga a lilo mai ava, maina vai. O te manatu ai, o le ato I tā ina ia niusia mai Samoa I le tae ao na le la. Se I tātou whalongolongo, ma whaafafonga. Po ani mea na tutupu mai ai. A wai toi tāfo I le tāo le fitu. I le afiafia nā nei. I le taunu mai o stasi. O le a sui le sema. Mai le polkalambe le ngā Gagaifo Faiva. Usi le whaafonga. O te whatalofo ero tātou o sinu ina nei fo I aso fau ma tātou mafuta. Tala tau longo longo. Ia wā fo I le whaafonga le tātou o sinu. Usi mai alau whaafonga. O le masina o Iuni o le tausanga fau rua olua ono. O wha moe moe le a matai se tautua fau al company vaalele le Qantas a Australia. O le a whaia ini ana malanga mai au kilani a nga isa o mai lo tātou tino. O le ua wha ilo al company vaalele le Qantas lea swinga I ana malanga. Mai Australia nga I ane au kilani New Zealand. Ma le wha moe moe le a tau vai ma le company vaalele le a New Zealand. O lo o malanga to tasi o na vaalele I malanga tu sa o mai au kilani mo Samoa. Talu mai le tausanga e lua o lua. Sa le to e whaia ini malanga le Samoa Airways. E tolu malanga I le vai aso le Qantas mai au kilani mo a pia. Le ua wha moe moe a mata le aso se furu ono. O le masino I Iuni o le tausanga fau. Wa wha ilo ai fo I lea company va lele le pase se a mata. E tolu se lau fitu se furu tala Australia mai au kilani I Samoa. Ai leo manino mai. Po le pase se lea ni malanga mai mato e foi. Pe o le malanga lea tasi. Wa wha moe moe po o le lata le wha I unga o le tausanga fau lua ono. O le a matai o na wha o ngā ni wa lele la po se lua. O le company wa lele o le Samoa Airways. Mo malanga mai Samoa nga I atu I azinu e pe Australia me New Zealand. Wha pe a Amerika. O lea fuafuanga o whiriwhiri ai e le malo se komiti. La tau te tapena ina ni wa lele te tele se lua. Mo ia whai ngā malanga. Po te tala le whaamsinonga I tua sivi lo tātou motu I savai I le nei vā yaso. Ngā ruenga le whaamsinonga o tālo sanga o whanua masuafa po le tālo sanga apiri. Le ana mafua I te unga o le whaavai. Sa pasia le palo tole rua vai tolu le pale mene ia Februari o le tausanga nei. Na pasia I fo I male tūla fono o te unga o le tūla fono o whanua masuafa. O le talai o le avaenga o le whaamsinonga o tālo sanga o whanua masuafa. O sui ai le whaamsinonga o tālo sanga mairo I longa po le Land and Titles Court of Appeal and Review. Le ana whaavaina I lalo o te unga o le whaavai o le tausanga rua o. O le ua whaamautu wai le tolu o la sanga. I le whaatūlanga ina o le whaamsinonga o whanua masuafa. O le la sanga mua o le whaamsinonga mua o whanua masuafa. La sanga lona lua. O le whaamsinonga māwalunga o whanua masuafa. Ma le la sanga lona tolu e pe o le talaina. O le whaamsinonga leo tālo sanga o whanua masuafa. O lona tā ua e pe o na whaidoa I mtanga luenga o whaamsinonga. I lana upenga te whailangi. O lea ua mawhai e o na maua le isi awa noa wha o popo. Mo le mamalu le atunu umaso o stangata Samoa. E suru whai atuai le whaamsinonga o whanua masuafa. A wā le fina wina ma le pui pui o la tō mea sina. O suafa matai I whapea whanua whaaleanga no. O le nei whaamsinonga o lo iei le pule anga whaamsinonga e tango fiai ma fufonga inai. Ni tālo sanga apiri. E anga I whai unga le whaamsinonga māwalunga o whanua masuafa. Lea e whaato ai mai I tonu. O le fast furu aso I le mai ai o se whai unga. O le whaamsinonga māwalunga o whanua masuafa. O le taitei whono lea whaamsinonga o le fionga le pelestene o whanua masuafa. Ma o lo o au fiai ma se whaamasino. O le whaamsinonga sili. Ma le pelestene langolango o le whaamsinonga o whanua masuafa. Le saunuanga le ministau whaamsinonga. Le tō whawhesolai a pulu tusi upu tuinga mala. I le talaina aloa I o lea whaamsinonga na ia saunoa ai. O le talaina aloa I o le whaamsinonga o tālo sanga o whanua masuafa. I le asonga fua le nei vā yaso. Wa vea o se aso wha mau wha ilonga ina. Ma o se tae o fōu. Mo le whaamsinonga o whanua masuafa ma Samoa. Ai le saunanga le fionga le pelestene o le whaamsinonga o whanua masuafa.
Le fionga le sa tele rapi va aina ia whaelo ai. Wa lewa o na iei mata upu mo lea wha masinonga. Ina ua pasia le tū la fono ia te sembo le tausanga lua o lua o. Peitai ono tūlanga wha le tonu ma le mautonu o le tū la fono. Sa le mawhai e na tango fia ia mata upu. O lea fato a mawhai o na whaatino, ina ua maea o na toe whai le teunga le tū la fono. E pe o na pasi ai e le pāle mene, ia whea puali o le tausanga nei. O le teimi nei wa siri atu ma le se lau mata upu ua maea, ona wha uru ina atu I lea wha amsinonga. Ma o lea wa amata ona tango fia ma suesu eina. I le fast food lima o mōri mau e langalongo ai mōri anga le tangi tau palota mai fale ali di tasi. E nā le tō tasi lava le mōri mau na usi ta ia le wha atonunga le wha amsinonga. I le te tau leo no o atu I le suesu eina o mōri anga, o whainga wha ala atua na wha uru atu, e le tō whātu I loma tusa lancelota la meko. O se sui sa tau vā mōre no foa, o le tu mā lo I le fua le vanga wha upu whain, e pui pui a ia te tau o tangata. O le tali le lo ia mōre I tu tangi, o le na wha uruina mōri anga sa iai feso ta inga uma ma mōri mau. Ai o ia na paule teimina whiutanga iai ma mōri mau, o lona ofisa, a o tapena wha amtalanga o mōri mau tusia. O le leo umatua mōri mau o le tu tangi le taia o le songofua. Le ana wha tūlanga e suesu e nei mata upo se tangi tau palota. Na toi tolo ai le lua I leo auri ma le wha utuanga le wha amsinonga, I le lo ia le tu tangi, e tautua nā mōri mau e longo ina ia o atu. Sa to e wala au le tangi tau palota mai whale ali li tasi le au auri. Le ai lava ni mōri mau na o atu, se ia vanga nā le mōri mau e to tasi, o ia lea mōri mau e lango se mau au tū, I le tu ina atu leo se tupe se lau lima se furu tā lai se tangata, o se sui e lango I atu I loma, I le wha moe wha to sina ai le palota. Sa finau le lo ia le tua le whaipule o lo mōri e na te le su e ina ma whesiringia le mōri mau, ono o se mau e wha vai mai ni tala wha longo, pole hearsay evidence. O le finau fo ia le lo ia le o molia, sa te tau no o atu le mōri mau au tū. I le vaenga o tau urumanga le wha amsinonga o palota, wa tu watu ai nei I le asotofi, e whai ai fora sanga wha ai o lo ia, ma le wha asinomanga ua ave iai le wha amsino sidi vaenga e tolu e wha vai ai ala tu finaunga. Mua, o le sela wafe tala na fia, I le fitu na inga e ave itua le tangi tau palota, ono lea ua wha iloa le wha amsinonga, e wha ono tu ina atu lea ngai o inga I le lo ia sili, mo le whaia iai o se sue ngā leo. Lona lua, ia tu ina atu ni fina unga I le wha lave ina o mōri mau, male lona tolu, o le leo usita ia lea e mōri mau o le wha atonunga le wha amsinonga, po le contempt of court. O mōri mau uma le tu tangi e le I o atu o nisi ua malanga I fafo. O nisi ua maua tusi sa mania e o atuai le wha amsinonga. O isi sa vala au suafa leo, ai le I o atu. O le atalia ia forasanga lo ia I le stofi, ona I loa I leo se aso e au mai ai se whaai unga, a le wha amsinonga o whainga palota I le mata upu, mai whale alili tasi. O pauta whaasaino le aisa po le methamphetamine, le ana maua ni o loa na whauru whale mai lo tātu o tunu mai Amerika Samoa, I le masina na te nei o Novema. O le asonga fual nei vā yaso na tūtula I ai le wha amsinonga māwalunga. I la tau e to tolu o lo mōli ai e leo. O le ali o Taylor Victor Crichton, po o Taylor Victor tau au vea o vaitile uta ma whasito uta. Tolu sifuru ono tau sanga o lona matua. O lo mōli e lona wha urufale ma le umia. O le tasi tesi ma le wha kiro kalama o le aisa. Lea sāna nā mai tu tonu o se pusa moa. E le tu ina atu sana tali I mōrianga. Ona e le I mai a wha mautu mōrianga leo. Ma ua wha awa waipea o na tau fia o ia le vai ngā leo. O le ali o Filipo po o Filipo pito lau tango, tous fuwalu tau sanga le matua maangiangi le lovaya sa musu, ma fonga tuli sa vai. Na tutu lai ma le tamaita I Filipino fast food tasi tau sanga le matua, o Ana Belinda, e mai vai moso ma Filipaina, I mōrianga fo I o lo la wha urufale ma le umia o le pauta wha saino o le aisa, e tūsalo na mamafa ma le iwa sfuru iwa kalama, le ana au mai wha ana nai tu tonu o se apa susu pauta, e wha susu wa I puko vela. O lo mōria fo I lo la umia o ni mea whaitino, e whaso tai lea I le wha o ngaina o le aisa. E le aini ala tali watu inatu, ona e li wha mautuina mōrianga leo. O Filipo leo wa nofu tau via pere wa inga leo le whalepui pui tānu malala,
Ai o le tamaitai Filipino, o te tala i tua ni ai e inga e pe o le saini lea le ofisa o leo ia pia. O ia mata upu tau wha masino ngai lua, e pe o na fi ai fuala au wha saina o le aisa, o le ato e fonga ina le asonga fua o le vaya so fau, mo leo e tu ina atuai mori anga wha aiu, ma tu ina atuai loa ni talia i latou ua molia. O tala i o le nei aso, soifuia. Ia le na, ua toi whaasala wina tātou tala nda mai Samoa, ona o tele i whaalongolongo i se update po o se taunu unga o tala tuli loa. Fia maua i eise malamalamo le tanu, o lea la ua manino mai le saunoanga autangawaya. Po le sunga fo i atu manu vao tipi autangawaya. Le mata upula lea i le vā, le no mana o te fia papa i ai. I le vā o tuiloma, o lea na tamo i lalo le fua le HRPP, whaasanga i le fionga, i le sui pāremia, peja i ane, o lea ua manino, na mali lie whaatasi i la ua, e ave i tua le mata upu. Peja i ane o le whaala lave ane o le mata upu lea, a le vaenga whaupwhai o le Hero PP, tawala mai i le sunga i ale ala. Na whai ai mamoli mau e ai ia whonu toe. Toe whapipi i mai i ai male tō whaia namu lau ulu sami leota. Lea la o tō sisila nei, ua wha vaenga o le whamsinonga. Wha i tū o lo o whina wina le mata aupule nei. Ai tasi lea vaenga. Na o manino le le i ai na ua tā ua e siri atu le fitus fulu mon tupu moli mau. Motu i loma. A lea na o le tasi le moli mau na tū lai maru atu i le whamsinonga. La le wingo le mea lea. E tali tonu ia moli mau. Wa uma o na whaia le malienga i le vā o uso ia. Ina ia whanofo fi le mū le mata upu ai maise o le nofo le lei o le tūmalo. Ele ese le tūmalo. Ele mala ese whale alili tasi ma whale alili lua. O le a inga e tasi. O le ngafa e tasi. Peitai, leo au mai manino i. Ua toi tolo atu i tua, ona ana o le tasi le mori mau ua sau. A le fau umana, sau no ia ia whamasino. Le fionga sa tiu si mativa perese o le whamasino sili, ma le whamasino si nia, le fionga ia le atau le sa Darrell Clark. O le tangata e le sau, ea, o le ata i mai whamalosi lalo le polo inga ma le tula fono. Sapina. Faiva lo na tusi sai. Summoned. E alu i tanu malala pe awhai le usu stai le tula fono. Now. Ona o mai lea o lau talanoa i le mata upu lea ua iai fo i malei tu a le fionga i le li whaipule. Le tō wha ia na mulau ulu sami leota, ma le itu a le vaenga o lea e intervene. The applicant to intervene, which is HRPP, ia whapefo ia le sunga ia la wofo. Ma le tō wha ia le ala o le whailau tusi. Vaenga nei o le atatau na ave i eise whinaunga i le stofi asa nei. Mua, o le se lau wafe la. E whai i ai ia se fuafuanga o whinaunga wha le tūla whono. Pē ma whai, o na wha solo muli i tua, ai amana ia le whengainga na whaia, i le vāo le sui panemia, ma tuiloma. Lua, o le wha lava le veina o muli mau. Who is obstructing the course of justice? Wale o mai e moli mau ia e fitu se fulumon tupu. Ai sau na moli mau atasi. Lea la le wingo le mea lea i luma le whamsinonga. Tolu. O le leo mai o tangata moli mau le whamsinonga. O le leo sista ia leo o le whamsinonga. Contempt of court.
and only one turned up. Ona o mai lola ia lea, stasil leo vaenga sa ua o ina fo ia o iai ile law school i Aukilani. O le mata upu e oolo ina fete na i ai to o tele se vaenga o a fia i le mata upu le. E ta o le judiciary activism. Judiciary activism depends solely on the discretion of the judges and the court. O la ato fo ia iai ia le filifilinga pe wha o ngā, le recording lea na whaia. Awa la whalongolongo atu le mea lea. E whatala noa fo i le Sami Leota, e namlo ulu ia le tau whai atu i loma. Ai ei le stangata le tua le na te pu e ina le talanoanga le nei. Te pu e fo i atu i loma. This is the discretion of the court and the judges whether this audio recording can be admissible or inadmissible as part of the evidence to this court case. O le filifilinga fo le na ma le saulutonga, o lo ta oto I luma o le whaamsinonga. Ma li I whaamasino o lo tangu fia le mata aupu. Pe tongi I whafo, pe whaunga. A le wingo le upu lea o le judiciary activism. The discretion is also among the judges. Ioi. E whaia ia I la ua se whai unga, la te mali lia iai. E loa ai. E tausi ai le file mu ma file mu ai le mata upu lea ona o le to'atele o tangata o loko a fia. I le mele. E pule la ua. Ma ua vava ai le taimi. Wha ma umau taimi. Tele le taimi e alu ai. Le usi tai tangata I lalo le polo inga le tula fono. E o mai wa umana sapina ma whai iai le whaatanunga, ma mafa, ma le malosi le whaamsinonga. E o mai e whai ala tau mori mau. Ai na le toa tasi le tangata. Masau. O ila le whalawelawe bol maui. So evidence is upon the discretion of the court on the presiding judges. And now, judiciary activism is also a discretion in the hands of the judges. E pule ila ua. Po fea le mea. That makes sense. O le whautanga poto le e iai I whaamsinonga. E una whapea lelei. O le a fo I le mata upu I le mali lienga a whaipule to lua. O le whaipule o le sui pāle mia ma le fionga e atu I loma e ona le tangi. Ai whatutu na I ma le whaongaina. Le leo lea na pu el telefoni. Te le lopo ai po limongi po namula ulu po ina pu e ia mea. Ele o o le I lo lava. Whapea o namula ulu na pu e ina le talanoanga lea. Ai ai fo I malista ngata. Fōringa mai o lo o a fia ai I le pu e ina o le whaamtalanga lea. Ma le talanoanga lea ma le fionga. Ia tu loma. O le si mea ta ua lena o mai mua lava le whaamsinonga. The audio that was played, it sounds like it was a gentleman's MOU, Memorandum of Understanding, and a gentleman's discussion and conversation. Atangia ina le me le upufole le o le whatuatuaina, le whamaoni, o le talanoanga, ma le wā whasota I le lei. Ai le mele tula I mai I. O le tangata whaalata na tū o le melea, ma pu e le melea. Ma le mawhauwhaua, e ai se tai au, e whawhau ai se mea. O na whao ngā lea, o le leo lea na pu e I talanoanga ia. E whai ai se mōlianga, ma wha maonia ai se mea. Se soli tu la fono. In other words,
the auto recording is illegal. But the conspiracy to record that recording, that audio recording, is a malicious intent to implicate somebody in the future. E ai le whaunga leanga, tau whaalata, nā lai o na po ele melea. Ina ia mawhai o na whao ngā e whaasanga ai se soli tu la whono ma se morianga, is tangata leo i lo tangata. E whaasanga ia in morianga. Lea la wa tu lai mai fo i tu lo ma la tau ia. Wa whai ma le la tau vā, ma le vaenga, whao whai na tamo e ai lalo o le la tau fua. Wa vā ma tu le epa vā ma le sunga ia le ala, vā fo i manam lo ulu. Vā ma le vaenga whao whai o le hero pipi. O le ala na o te tonu ai. E whao ngā, e ono whao ngā, e whao masino. Le fionga sa tiu si motiva perese, ma le fionga le ataua, le sa Darrell Clark. Judicial activism have the discretion and the common sense of the matter to return the matter to the original sites. Na o namula, na o tuiloma, male fionga le sui pārimia. E matau tia. Ya le lei. Male te vaenga la le na ta ua tele. O leo le a o nei i le asu tofi. Ta alusia i o atu le asu tofi. Ua whafo i le mata upu. Tu lei ese. Wha mamulu ese. Le tadia. Ia le talu sanga. O le wha lave lave mai o le HRPP i le mata upu patino i tama ia. Ia. Whai se whaasalanga o sami lona o namula ulu la tō ia. E lona pu e ina whaasoli tu la whono o le tala noa ngā uso ia na whai. Ia po le tala noa atu fo ia ale tō whai atu i loma. Ia namula ulu po ai lava. Ia whai e fo i mase mea ia le ala. I lona whai ma le tāpena ina o se moli mau tustusia whaatauto ina. A written affidavit and also a sworn-in affidavit and signed. Ai leo iso lo ie whaatino i mea whapena. Lea tātou wō e tāle pese le whaamanuia tuai. Ea le aso ke risi masi ma le tausanga fau. E le mamalu o le atunu o lo whaafonga mai. I lunga o le api o fōlinga. O iso le talo whai. Si koe mai kasia. Ia le la ia. I'm dreaming of a white Christmas. Ia le lei. La sau ia la auto ina. O le ai, sau le tō whine ia Aggie Sua Houston. E usu le pese le mo oi. Merry Christmas to all our friends in Hawaii. O Nest tala leo lo tapua mai Hawaii. Aloha to you and mere keriki maka to you. All our friends in Hawaii. E le ngatene na. Anti whalave lave. Afa masanga poe la ulu. Ia whapea fo ile tua whine. Ia Yvonne ho kam poe la ulu. Tua whawhine fo i. Ia po le whine fo. Ia Ashivona. Ia male a fionga. Po le sunga fo ile to ina. Ia Reverend Elder Tina Tali Ngafa. Ia whapea fo ile whatua. Ia moeava le no whaalo male ai ngalii. Le kalesia e whakasā ma le pulenga ato e kalihi ma Hawaii. Ia, le pese lea mo outou uma. O loo whaafonga mai iso se tafo le lelo langi ma paanga i lunga o le si ufafonga Samoa. Aggie Sua Houston. Dreaming of a white Christmas, just like the ones I used
tops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Temoi, miti isekirisimasi, manuia. Mafaa manuyango na outusia. Ia tomawa ni a Sofia fia. Ma-alleluia. Matato tawa ulia sekirisimasi manuia. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white, and may all your Christmases be white. The beautiful voice Aggie Su'er Houston. White Christmas I'm dreaming of. Ia whamanatu la ia te oe o le aso valu o le aso lona lua. Of the 7 days of Christmas, le o talimalo ai ia le kalesia ma le whaifi au, le sunga le toi ina ia Reverend Elder Victor Powesi ma le whaletua ma le mamalu o le ekalesia o le pua seisei, i le tuatusi tolus full ma le ono Winthorpe Place i inai mangele. O le po na amatali ai le 7 days before Christmas, ia na whatu mulia fo i mai o le whainga paanga lea le siufongo Samoa, le Radio Samoa. Ia ma i latou o le ekalesia le nā. A le isau mea o whaia le fiafia nā nei, ave ia i le whanau. Io. Ke le whaia ko lai whaingi mea ai. Alanga o le whaiwhi au. Ia e tali maa lo le lei. Lo pe mo isau ke poa masau chairman pan ia masau. Masau apa inu. Ai mana ia leo. E whaalongolongo i le sāwari o le kerisimasi o pese pesenga. Ia ma langi ai vi inga o le pepe fou. O le pepe ua i le ilona ua le malo. O le alii o le file mu. O le tupu o tupu. Ua a fio mai i le lalolaki. O le alii whaolo Yesu Keriso na whaia le tongi ola mo i tātou. Whamna tuina. Lona toe soifua mai. I le neifo i masina. Ua wha tāua i nai le kerisimasi. Ia. Ia. O le tolus fulma le ono. Winthorpe Place i nai mangele. Ia. E tāle i tū lai fitu. Ia la whaia fo le fsota inga. A le tātou ala leo. Le siufongo Samoa. Ia whapena fo i pespesenga lo au mai ai. Ai mo nai tamam tina mātutua o tau ia le au no whale. Te oe avele wal tianto ina e tūle i o male o le matua. E pāti patia ai ia le tau mawhainga fo ia le nei whai au. Le toi ina, wa loa tele o na whaipaanga ma le siufongo Samoa, le Radio Samoa. Ia, le tā mua le nā o le whaafonga mai. Ia, ai mai se fo i pole kalame le kilismasi. E ai ala mata upu tā ua le masani o tale noa antuai. I le tele o au whasoa. Ona o le tulanga lea na au mai le vaiaso le la ua tunai. E limba ngase ia ua whaatanga ina ele malo e ave intia manisi o le a au mai i nei New Zealand. Ai ele pepa o mai ona o tāpena ina. Ina ia tu i nātu
i le afionga le li pare mea. E tanga i ei masila sila. Awa e tusa ma le 1 miliona whaatasi Malaysis 1 miliona ua whaapopo iai. 2 miliona mo le tausanga whaatau le talo le tupe lua whelua lima lua whelua ono. E o mawhai e o na whesosani le malo e le tutongi ina o pasese ai maise o se tangata o se ainga o lo malanga e taito alua ina le tangata mai i intia whapea fo i le malo nei o New Zealand mo ta utonga i le maua i Samoa ai e le finanga le o te watua pea o na o iai le taimi o leana o asiasi e tua i fiti ma talanoa fo ma le pulenga o i la tau e pulea le company ia po le mauta ngasangas o se fale mai matautia lea le tūlanga o lo iai ma walunga tele e le ngata o lona fausia ina a o le to mai ma le ata mamai o tangata fo mai fa pito o lo ngā lue ai le Pacific Specialist Hospital or Healthcare in Nandi and Suva. Na ia whaingofia i le whaavea ingo o tātou tangata. O leo wa whaafonga iai ia le fionga i le ri pārmia. Whatasi fo i ma le fionga i le ri i minister o le soifua maloloina. I le lata mai ia i tātou i Samoa. Ia ma whapena fo i ona taungofie tong fitinga. Professional specialist at the Pacific Specialist Hospital in Suva and Nandi. Ia tālu si ia taulu. Tauane ai ia le whautautanga a le fionga i le palemia, le minsta fo'i o le soifua maloloina, Honourable Minister of Health, Wa'awau, Salu Alofipo. It makes sense. Yes, walato malamlama le ai. Ina ia whaingo fie. Fo ele ngata la o le expenses fo le whaalua mantua o le titi ele valele o le accommodation in ofo ai le tangata le tausi mai o tau mafa o le recovery period o mea umana o le ua ave iai le sila fo ima le tangtanga i fo ai mai se la i le polo kalabe lea o lo ona na amata mea mai ai ia le Samoa nupi fa Samoa National Provident Fund o lava iai le whautanga ale malo ma le kapeneta i le whaatinoina o le mata upule nā Samoa National Medical Scheme Insurance. Ia, tātusia le lofa le tua, ia, whai ona langona le tua lalo lo tui nā tupea. Ia, e whaafonga iai, ia, masairi ai le tō whaafoi. A le fionga le palemia, o minsta, ma le kapeneta. Mo le manuia ma le anga i le lumana, i o le soifua malolo ina le lei. O tātou tangata. Ma avenga, i le whewa, i le mamau intia. Ia mana mamau mai o New Zealand. Ia fiti. E taftafa. O tātou. Ia. Ia toi taungo fie. I le ngata o tong fitinga. O le whewa i mai o tātou tangata. I le tausia o le wangasangase. Lofa mai le tua vai lo tusa so tātou manuia. O le o taunu mai ia le afionga ia teitu taloto taleni. Ia a wafo i le whaatinoina. O le ngā luenga i le so. Le atu o tau le pese lea. Anai o uso le DEC. Mana tua o le aso sfulma le wha o le masina le nei o te seba. Ia o le aso le nā tātou te whailotu whaatasi ai i le maota o Samoa e tālusi ai. Ia le wha mai a ina o ngā luenga uma o le lua whelua sfulma le lima. O le ato e longo atu i le aso a tai au. Ia le lotu tele lea Samoa e teita ia e whaife au. O le mawhtanga so whaatasi o whaife au Samoa i au kilani nei. Pei o na saunoa i le fionga le whenau tusi o le mawhtanga whaife au Samoa. Le sunga ia Reverend Larry Tupai Lavia. Merry Christmas to you all and to all our friends on the Facebook page
and YouTube channel. Le ia tau sa vea le nei. Mangalo se leo, whelua i le asoa tae au. This Singer Records, Shorty Gap, featuring Lena the Nurse. Yo, tonight, girl, say oh I might have your side.